Mingla ba shin. Di tibet ye Red Peacock tadin thana ga ni. Tibet atwin nyama pi na ma shu ye. Ye bi ma phit paw khe si ye chi ni. Pi tu re chong de ri ya de khat khe. Si pin shaung chi ni. Sa re tadin rue go ywe che tin set pi daw ma be phit par de. Ywe che tin set pi daw me tadin ni ga raw. Lok kho sit shaung scan ma clean air ri ne. Sit shaung pi tu ri. Sa na ye kha ne taw thong ye mya lo an ni de tadin. American outlook dot rin nyama nai gan shi ana dai sit dak ga Korean ဘာသာဝင်များအပေါ်ဖိနှိပ်မှုဒေါ်လာချင်းအကြောင်းရှင်းလင်းပွဲကိုအန်ယူဂျီနဲ့ CRPH တို့မှတက်ရောက်ခဲ့တဲ့တဲ့တင်စီဆိုင်မြို့မြောက်ဘက်တနေရာတွင်အာနာသိန်းစစ်အုပ်စုတပ်ဖွဲ့ဝင်ရုပ်လာ90အားလက်နက်များနဲ့အတူတွေ့ရှိခဲ့တဲ့တဲ့တင်အာနာသိန်းမှုသုံးနှစ်တာကာလအတွင်းပြည်သူပေါင်း၄၀၀၀ကိုတပ်ဖြတ်ထားပြီးပြည်သူပေါင်း၂,၀၀၀ကိုဆက်လက်ဖမ်းဆီးထားတဲ့တဲ့တင်လွှဲကော်အကျဉ
ဆလဘီစီဆိုင်မျိုးမြောက်ဖက်ရှိအာနာဒိန်စစ်တပ်ကခရီးရန်ဘာသာဝင်များအပေါ်ဖိနှိပ်မှုဒေါ်လာခြင်းအကြောင်းရှင်းလင်းပွဲကိုတရုတ်ခေတ်လို့အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရကဒီကနေ့စင်ရိုင်းလာ30ရက်နေ့မနက်ပိုင်းမှာသတင်းထုတ်ပြန်ထားပါတယ်အဆိုပါရှင်းလင်းပွဲကိုအမေရိကန်အောက်လွှတ်တော်နိုင်ငံသားရေးရာစက်ကော်မတီဥက္ကဋ္ဌခရစ်မစ်ကဦးဆောင်ပြုလုပ်ခဲ့တဲ့အဆိုပါရှင်းလင်းတင်ပြ
Shinling Sangue Yama, Anadin Seal Suta Pue when Yo Long as an Edu, Lenning as a Kango Tensi Yami Jang, PNL News and Information Tabamangam, Topian Tabarim, Tabi, Anadin Seal Sugam, Senraila Tose and in Yabaima, Type Webjabaja Machive, Sisa Mune, Dwete Jiwa, Pono Ji Jango, Ponja Taika Kera Jang Jessica de Luleti Yabarim, Leshima, Anadin Seal Sune, Lao can be do sit a puha, Sisa Mune Bo de Dago, Ponja Taika Chin, Lena Jina Pika Taika Chin Ojang, Yorin Chiniha, Longjong. မလိုလားတဲ့ထိခိုက်မှုတွေမဖြစ်စေဖို့စီဆိုင်မျိုးအတွင်းသို့ဝင်ရောက်ခြင်းနေအိမ်ပြန်ကြည့်ခြင်းပစ္စည်းများပြန်သည်ခြင်းမပြုလုပ်ကြရနဲ့လုံခြုံဘေးကင်းတဲ့နေရာတွေမှာခေတ္တခိုလုံနေထိုင်ကြဖို့မြစ်တာရခိုင်တိုက်တွန်းထားပါသေးတယ်အလားတူပဲအာဏာသိမ်းစစ်အုပ်စုလက်အောက်ခံပြည်သူစစ်အဖွဲ့ကတောင်ကြီးမြို့နယ်ရှိကြောက်တလုံးဒေသနဲ့ဟိုပုံမြို့နယ်တို့မှာပအုပ်အမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးတပ်
Salabi, Anatemu don't the dagala adrin. Did the bong lay down jobu tapia tabi? Did the bong not down jobu? Salab pansy tain the tide the nego, did sabi damai, pipare. Anatangala don't need jamilabi and now, Zenraila don't set the yenny tea, second cigar. Pidu, lay down lay a connasal leugo tapia tabi dom. နှစ်တောင်း၅ကိုရာ၃၁ဦးကိုမတရားဖမ်းဆီးခဲ့တယ်လို့နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများကူညီဆောင်ရှောက်ရေးအသင်း AABP ရဲ့ထုတ်ပြန်ထားတဲ့စာရင်းတွေအရသိရပါတယ်။၂၀၂၄ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ၃၁ရက်နေ့အထိမတရားဖမ်းဆီးခံရတဲ့ပြည်သူစုစုပေါင်း၂၅ကိုရာ၃၁ဦးရှိပြီးတော့အဲ့ဒီထဲမှာ၁၉ကိုရာ၆၃ဦးမှာထိန်းသိမ်းခံနေရဆဲဖြစ်ကထိန်းသိမ်းခံထားရသူတွေအနက် ရှစ်ထောင်၆ဝ၅၆ဦးမှာထောင်ဒဏ်ချမှတ်ခံထားရတာပဲဖြစ်ပါတယ်။အာဏာသိမ်းကာလကြာမြင့်လာတာနဲ့အမျှအခုထိစစ်ကောင်စီကနေနိုင်ငံအနှံမှာပြည်သူတွေကိုမတရားဖမ်းဆီးမှုတွေကိုလှုံ့ဆော်နေသေးပဲဖြစ်ပါတယ်။၂၀၂၄ဇန်နဝါရီလတလအတွင်းမှာပဲနိုင်ငံတော်ဝန်ကအမျိုးသမီး၁၂ဦးနဲ့အမျိုးသား၄၃ဦးစုစုပေါင်း၅၅ဦးကိုဖမ်းဆီးထိန်းသိမ်းခဲ့တယ်လို့ အခုထိလုပ်နေတော့မယ်မတရားဖမ်းခံရတဲ့ပြည်သူတွေကိစ္စကိုတော်လန်ရေးပြီးရင်တော့တရားမျှတမှုတော့ရှာဖွေပေးဖို့လိုတယ်လို့ရန်ကုန်ရှိထောက်ပို့လူငယ်တအူးကရက်ဖစ်ကော့ဂျင်းဌာနကိုဖြေကြားခဲ့ရတယ်။ဖမ်းဆီးနှိပ်စက်တပ်ဖြတ်ခံရသူများမှာအရက်ဖတ်အဖွဲ့အစည်းမှခေါင်းဆောင်တွေအရက်သားတွေတကြောလှုပ်ရှားသူတွေသတင်းသမားတွေစီရီယန်လှုပ်ရှားနေတဲ့ဝန်ထမ်းတွေစတဲ့မျိုးတော်လန်ရေးနဲ့ဆက
Lashi Sinuiga, Kau can ya you tana in a sinu pipido, maybe my pomo miapia nine luleti yaware. Now something in the boat nene, like a gent hounry. Luya dinidi, nine a genda chowne, Jazumu genda, sele urua, sele pansy, ten the entire at the dingo, din sabido mabe, pipare. Lumia yan yapi nebi pide, nine a genda chowgo, delado jarre, tipian let lubiji machibe, like a gent hama, sele pansy, ten the entire town. Nimanang and Losaya, nine a genda mia gonye, bibi and emga, diaware. Begin as in Raila Lea Niga, like a gentangani, Lunyan Chenda when Yashigere, Yazumu agenda Sale Une, Lumia Yep Pievi Pite, Nangae agenda Tau, Susuba, Nase Ugo, Bianle Malo Bebe, Galato, Jare a tea, Tainting Tadalo, Mitazunele set to a Pietown Nitam, Pippi and Emne, Gayeni Nangae agenda Mia Si Yonga. Diganit February Laton Yanima, Budwe Dinya Jetopian Tarabe Piepare, a soba agenda Rigo, Longton Yi, Chenigo, a Dom Biavido. A Jinguzi Tanaga, a Jin Town Hema, Sella Tainting Tarago, BBNM Ga, Songzan Tishigere, Lule Diavare, Nega, Fevraila Nayaniga, Melope de Lo, a Kulu Topia Yara Pite, a Kuti Decha Songzan Taraga, Nase Uga, Luyame Yago Jolon Labi, Bame Pipi, Lu Kuni, a Piwa Yarete Padene, Tala Didi Shibi, a Kuti Mitazuti, Piam Yala de Bulo, BBNM Usan Gom Diwe, Go Taitun Uga, Repicot Jin Tanago Pija Kevare. A soa, Lumia Yame, a genda nase ugo, chachin, lupevo, Lumia demi pieto, Nangae, a genda gendu rego, chachin, lupevo ne, say ye dema nide a che inima, Lumia genda re, Nea pianae, I see arsine, United Nation, OCH Ruga, Jawin Caesar, Kuni, Samia Beja Bogule, Budre dina jagani de Saint Down so tare, lule di yaware. Could but this be here, repico drin tanae.
မြန်မာပြည်တွင်နေရအနှံ့ပြမှာဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့စစ်ရေးအခြေအနေနိုင်ငံရေးအခြေအနေနဲ့စစ်ဘေးရှောင်အခြေအနေတွေကိုအပတ်စဉ်တနင်္ဂနွေနေ့ရက်မြန်မာစံတော်ချိန်ည9:00နာရီတိုင်းမှာတင်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်လို့စောင့်မျှော်ကြည့်ရှုနိုင်ပါတယ်ကျမပန်ပန်ပါ